Китайский культурный центр создан при участии Ханьшанского педагогического университета. Здесь студенты смогут углубленно изучать китайский, знакомиться с культурой и традициями Поднебесной. Со временем в центре планируют организовать начальные курсы для всех желающих. Украина курс тримає на геополітичний розвиток Європу, світ, то хай це маленька частка нашого регіону, нашого університету, у скарбницю і фундамент геополітичного курсу нашої держави. Бо спочатку треба навчити людей розуміти один одного, комунікативно бути пов'язаний. Харьковский педагогический университет стал первым учебным заведением в Украине, где начали преподавать китайский язык. И сегодня сотрудничество с этим вузом – один из приоритетов для нашего университета. Мы благодарны за то, что можем принять участие в открытии китайского центра здесь и будем рады помочь с открытием подобных центров на базе нашего университета. По словам директора областного департамента науки и образования Анатолия Бабичева, сотрудничество с Китаем на сегодня является одним из важнейших элементов международной политики государства. Он поблагодарил представителей университетов за инвестиции в развитие украинского образования. На початку січня делегація Харківської області на чолі з заступником губернатора Юлією Світличною відвідала Китай разом з керівниками промислових підприємств різних секторів економіки, провінцію Харбін, де дійсно домовилась про співробітництво і розвиток в різних галузях економіки. І сьогодні саме так співпало, що делегація Китайської Народної Республіки перебуває в Харківській області, і ми відкриваємо китайський центр в Харківському національному педагогічному університеті. Расширению международных связей между вузами будет способствовать открытие Украинского культурного центра на базе университета в Китае, создание которого гости из Поднебесной анонсируют в ближайшее время. Елена Захаренкова, медиагруппа «Объектив».